Bienvenidos todos a este nuevo video, hoy les mostraré todos los nuevos autos de la nueva actualización. Como primer auto tenemos al Nissan Skyline R32. Este auto posee 275 caballos, 263 de torque, pesa 3153 y logra alcanzar 155 km/h con él. Auto tiene Aquí tenemos al Mazda RX-7. Este hermoso auto tiene 280 caballos, 231 de torque, pesa 278 y puede alcanzar 156 km/h. Aquí tenemos al Mazda RX-7. Este hermoso auto Aquí tenemos el Nissan 300ZX que tiene 300 caballos, 332 de torque y pesa 3487 y con el alcance 154 km/h.
Aquí tenemos el Nissan Silvia S15, tiene 247 caballos de fuerza, 203 de torque, pesa 2734 y con él logre alcanzar los 151 km por hora. Aquí tenemos el Hyundai Genesis Coupé, tiene 348 caballos de fuerza, 295 de torque, pesa 3515 y con él logre alcanzar los 148 km por hora. Aquí tenemos el Hyundai Veloster N, tiene 275 caballos de fuerza, 260 de torque, pesa 3106 y con él logre alcanzar los 143 km por hora.
Aquí tenemos el Honda Civic Type R, tiene 182 caballos de fuerza, 118 de torque, pesa 2359 y con él logre alcanzar los 145 km/h. Gracias a todos por ver este video, ya saben que con un like y una sub me ayudan muchísimo.